Сандал Савинов. Онукка дьарыктанар бөҕөс. Сандал Савинов баара эппитин курдук, бырааттын алыһыннарга бу саалаҕа уон тохсунка алтуон биирдийтэн киистэ, быйыл дойдутугар үөһээ Бүлүүгэ тиийэн, Буситтаан бирииһигэр маастардар Олег Федотов, Степан Босикиннэртэн боруонса мэдээллээх аны билигин хотун ас киһиттэн Инникитин халтыйан юбилейдаах түөркэ чөмпүйүөнүн үрдүк аатын ылла. Оттон доҕоттор, 75 килиаҥҥа 61 буолан хаҕылаабыттарыгар биир боруонсаҕа өссө даҕаны биэс буолан хаала сылдьаллар. Аҕырыллаллар сэттис эргииргэ биэстии кыайыылаах бүттэ хотуулаах уолаттар Юрий Голиков Өлүөхүмэ, Владимир Данилов Сунтаар, Кирилл Павлов Сандал Горохов бэлэмнэнэллэр. Маастардар Илья Тимофеев уонна Кирилл Павлов олох аҕыйах хонуктааҕыта олунньу бүппэтиир күнүгэр Намҥа тыллыбыт Эҥсиэлэ хапсаайыгар күөн көрсүбүттэрэ. Онно Илья Тимофеев Эҥсиэлэ хапсаҕайын чөмпүйүөнүн тыҥаатын ылбыта, Кирилл Павлов Амма Эҥсиэлэ хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера буолбута. Дьонтон ыла биир нэдиэлэ ааста, туох уларыйыы буолбутун бу хапсыһыы көрдөрүөҕэ. Иккиэн саха аатырбыт хапсаҕайдьыттара Илья Тимофеев Манчаары чөмпүйүөнэ уонна призера Кирилл Павлов Манчаары үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, үс төгүллээх призера Илья Тимофеев республика үс төгүллээх призера, Кирилл Павлов республика төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна призера. Кирилл Павлов тоҕус тустууга Россия армиятын бизнес-спортивнай кулуубуттан, Сыысхаатыттан Европа чемпионатын кубогын хаһаайына. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ 65 киилэҕэ 69 тустубутугар кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыыга Айсен Москачин Айхан Антонов бу көбүөргэ. Кыайыыны истэ бүгүҥҥү күҥҥэ аҕа чулуу хапсаҕайдьыта Манчаары чөмпүйүөнэ призера, республика үстүрүлээх призера, Хаҥалас хапсаҕайын 5 төгүллээх чөмпүйүөнэ Илья Тимофеев чөмпүйүөнүн тыҥаатылла. Кирилл Павлов түһүлгэ үрүҥ көмүс мэдээлин кэтиэҕэ. Ыйааһын.